lo kardom non bertatan punji ebang pi ni li sami antina tron pi non ali tum bertang pen arji Phaikuni chiklo ni phai cricket thomarni dokmokar rasingja kla malongkar bi student youth council Havarkehat Regional atum chipatir pi ponse ingdeng cricket thom mahang kethek arni katalon pon labangso ingdeng cricket thom amahang kethek arni katalon pon along alohia man ben gachitong dun lake man ke do karbi student association Havarkehat Regional pen budho tirang lapen KSYC pen Lokiram Tiron lapen KSYC pen Michael Tiron atum bangso ingdeng cricket thom amahang kethek katalon along RDP dun lapen bangso ingdeng cricket thom amahang kethek katalon along pen KSYC Havarkehat Regional amai phu budho tirang ahin pen lamthe ki jaipon ke KSA lapen KSYC atum chilang lapet se kam klem pon po lapen kisung ke boy ahot sita me chira pon bom po puse lamthe than pachini pon lapen KSYC amai phu longsodar ingle ahin pen lamthe ki jaipon ke KSYC atum ke ratchariat songalong ke chirap tunde mate ratchariat songlong ke chipok dunde puse lamthe nang than non lapen labangso ingdeng cricket thom amahang kethek ari katalon ponalong mai chiphem phupon konchun bang edison tokpi ahin pen se mai chiphem phupon son se bangso ingdeng cricket thom amahang kethek ari katalon pon ingsam jin pen pachun ponlo poloni pen prodhon ko report news 18 difu lapen Isu jokoy orang itu so cipu bebek dari tundi isi doang perako nilai tukar gelocan ya so akhir gasadun arah ke KSYC lo kami cerah tutur bogo apa alam itu sudah sampai itu penanganan saya orang kena kata berpeta dulu langsung tak taksi kapre langsung sampai apa itu nih siwet dulu ulang deh ini tuh memakai asal memakai akan lebih mewepis tapi itu tumlah Havarkehat Regional akan ada bagi itu aldi dojot mate hidup sanksi KSYC Havarkehat Regional Council Committee atau makan itu local ya song yang kami curupa lo ini bangsu ingdeng cricket home ingdeng mate mahangat hegal nih kartu katalon orang lipan si Chief guest mate Luisa Poman penang pipon thai po salang litum phali hen Jeropa jer lo sipini labang so amai lo nil tu kacin ki chathan bang lo ke bang jela angkang pi orkar biang long aphan bang litum arpu abang ke awe sita me litum la arpu na pidun an la Havarkehat Regional jurisdiction area an bang an bang litum KSYC lapan KSA doana song selame cerabra per long te he ke sung ke boy long pe cheng lok ason tin isu long tame burning isu long tame letum ken kam chijora per long te ki un iya dema we pus letum ka do we tame jethan chimum la pen chkoi sar bas letum lem dam ra pet po ga gila ne tame jointly KSYC ben KSA ke boy ke sung long he ke sung long tame letum lem ra pet po da ra pet po lalu tai letum akhe ta ke jog wan dui ma pus letum ma Itum kato kabe KSYC Havarkehat Regional Council andar area council itum kato kabe chitong pet dia kason boy vitamin tum alang litu kami bhani bang thongret kami financial crisis jo haje semelang tum kami amina area long manila tum him kang khan ben kami tum celebrate pon Oke, ini ya programnya Pak Judi lama mantan nong itu langsung ini tu kacisi ke bang lapini mai bang non ki judlo kami ajo ning cultural masabo lai itum kadowe la jipu jipi pe ning chaparong ipanisi masabo program event do Thank you.